T20 World Cup o India kwplai wngmani tongthokmao Agartala ni yagulo Sabrum amchaio bo chokha tei khoroksa siklani langma, mung Debobroto Debnath. Debobroto Debnath sak sakni nogono chwngphreng kusubjagwi thwimani koktwma. T20 World Cup batailaimungo India kwplai wngmani tongthokmao cha sal horo Rajakhor Agulini Lokhinarayan Bari amchaio lahar patimung kwlai chokha khoroksa siklani langma. Thwinai siklani mung Ratul Bonik, tongthai Agartala Joynagar amchaio. Abo hai kheno T20 World Cup bo India kwplai wngmani tongthokmao Sabrum amchaio bo chokha tei khoroksa siklani langma. Bini mung Debobroto Debnath. India kwplai wngmani khatungmao bayap rok bai baksa watwi manjagwi mwsalaimani yagulo nogo habwi fridge tangmani yagulo chwngphreng kusubjagwi thwikha Debobroto Debnath mungwi o sikla. Logi logi no bono Sabrum sakham nogo tlangwi thangkha bini bayap rok. Aboni yagulo rohorjakha bono Santir Bazar sakham nogo. Phiyaba mwthangwi narwk manliya bono sak nainai rok. Chwngphreng kusubjagwi tongmani jorao bono swkaknani thangwi kisa misa pherang kusubjakha bini bayap rok. এমনি কালকে তো খেলা ছিল, তো এর ওষুধ দোকান আছে আর কি। ওষুধ দোকানে নাইটের কালকে ডেটটা ছিল, ভিড় আছে। কি নাম? তাই? দেবব্রত দেবনাথ। আচ্ছা। তো আর খেলা দেখতেছে, খেলা শেষ, ইন্ডিয়া জিতছে, এরপরে বাইরিয়া, তখন বৃষ্টি হইতেছে, আরো অনেকেই রাস্তাতে আছিল। তো এনে গিয়ে সবাই মিলে একটু আনন্দ আনন্দ করছে। সবাই মিলে জিতছে পরে ইয়ে করছে আর কি। কইরা বৃষ্টি আছিল, শরীরটা ভিজা আছিল। ঘরে এসে, ঘরে তো অন্য বন্ধু বান্ধব দুই একজন বোধহয় আছিল, তিন চারজন মিল্লা এই দোকান ঘরেই খেলা দেখতেছে। এরপরে এই ঘরে ঢুকিয়া ফ্রিজের মধ্যে জাস্ট হেলান দিছে। ফ্রিজটা আগের থেকেই বোধহয় শর্ট সার্কিট হয়ে আছিল। এটা জিজ্ঞেস করলাম এর বাবারে, কইলো যে এটা আগের থেকেই ধরলেই শক করতো, কিন্তু ঠিক মেরামত করানি হয়েছিল না? হ্যাঁ? মেরামত করানি হয়েছিল না? না, করা হয়েছে না। তো শরীরটা হয়তো বা ভিজা থাকবে না, তো অনেক খুব ইয়ে হয়েছে। সঙ্গে সঙ্গে একটা শব্দ করছে যে আমার কেমন লাগতেছে, এই কথা কইতে এর একটা বন্ধু এক ঝটকা এর সরাই লাগছে, তখনও বুঝছে না যে electric. Swkangni simino nokni o fridge o chwngpherang kusubjago nokni bororok, phiyaba swkango abo hai patimung wngya phano koktisalo Debobroto Debnath bwsa kisini bagwi chwngpherang bai kusubjagwi chonani nangkha bini langma. Bureau Report, Chini Khorang.